Ngat ma wille maber en aye Judith Obinna ma obedo i kinwu eni-ni. Ngat ma wille maber en aye wat dog Francisco anga? Awori, en wan ma atye ka lok eni latin we. An ari ma an pe atelowu kany. An pol telona ngene nongo i koro. Ento amito wek iciti dong omako kany nyo weng ka gubedo ngat mo wek obed kancila nyo ebed MP icako mako wa i dog koro icito igiko wa i ngo kono kun kany. Pi man amito wacciwu ni an ma aloko ni abedo kancila abic i but paco wa kwica kombeddi kimedo piny dong amito wacciwu ni oteka matek ma romo cito lok i kancil ma ngeyi peko en ocwal wat dok Francisco Awori an ma atye ka lok kwedwu ni en ocwal an. An atwon co kikome ka amako gin lalok ka man yengo piny ma pe lar. An aye oluma kikome en aye winyo tin. An ka amako lalok ka man nongo winyo wan lupendusi iwinyo awori jiwi redio iwinyo awori. Wan omito wacwal dano ma ngeyo peko omito weyo amito kwilo gin moni manok. An aa i aco i koro wamiyo citi i kin butwa bene gilwongowa ni wan citi ma lucaro. Pi man dong kong in icwal lacar lawoti, an pe aa ki i Cina-Kwota, an pe aa ki i Riaga, an pe aa i dye town, an aa bene i dye lum i kin kor ma eriawa ongolle ka man, go icwal lakin gang lawotu mo, ogek lawotu ma ngeyo pekowu. Pe ocwal ngati mo, pe obedo acwalo gwok munu ka dwar, an aye ongeng ma adonyo wa i ococ kikome. An aye twon ongeng kikome. Wa tayi na aruko nono abibayo tayi mabor ki kote ma pe larre. Aye ducu i dog but megi long mum mukele calo ladwar mo. In aye kit me cuno kwir. In warukke kit man pien ka icito i ot pa lacwec, lacwec mito lengo wek onen an ader-ni. An amito weyo ka maleng, an gira an pe abiyeto ngat mo. Ento an amito wek ka ober iyili tutwal kadi wa ludukke tye i kom ober miyi malaria ka ibedo ka jalo ober. Dok an pe abiyeto joni, an amito waco ki mego Judith awer mamina lamera pe wayet joni. In ka itye ka lwoko cagara eni-ni ma itye ka ruto miti cilo ma wii opye myero ikat ma komi leng ce ngat mo ma wiye ajuc nyo wiye pe niangi bin ingwec kwany bongoni-o ki ka lwok wingo kwede. In dong dok ia ki lunywani ma pe ginyi kene ka ryemo kore. In ibidwogo lapwoya dong loyo ngat ocwako bongoni-ni. Pien lunywani nongo pe ginyi kwede. Lunywani nongo in pii kano iyubo. Ngat ber lunywani bedo ka maleng nga paro. Tika ngat mo loko ki nyingwa wan oywe wiwa ngo? Wadwoko to nga ma pe ki lok ayom mudong cen nyero yub lawote. Anga ma pe ki lok? Agiko kun awaco ni wan nongo wuneno kite wan watye ki kero. Wan wungeyo piny kit me tela. Wan wuwore. Jo-ni kwe cuc ka man dong iwinyo ni, Ah, jo-ni kono konygi pe yo, konygi pe. Pe tye mon nyek mo ma poro, ma boro teke pa lawote ka tye ka myel. Kadi dong lawote ringo aringa ki teke ma piyo ma ineno palle ka man ma ineno pyere yom ma dong luteng bar mito to pud nyek wai mm kit teko ango no. Ci amito wacciwu ni cungo dong eni wange ka in otako piri pe kinongo ipeke oweng. Ipeke, wuye jo matego. Wan waneno jo matego cung i mego, iwinyo kono ngo? An amiyo abino ka roco area ma wada acungo-ni ken myero aroca ka ingiyo mot. Oo, an amyero aroc gine, an aye amito gin wunengi i primary, gin ki adek. Pe amito lwongo nyinggi. Oo, kono en muyeme atika ma dong ocito, muyeme lak kwidi romo poto caa mo keken ma pe myero wayab. Lapwony mogo ma koma wac. Moni ni, A nyok romo ka oye, pe nyuto ni gubone aye gin. Iporo nyok romo ma kimiyo i nyom acololu, in lagoro iporo ki nyok romo madito. Kong dano ongi kerogi mot. I keroni tini wa malo in ibedo anga mono? Kono yen luwa in mono ibedo anga? Ma en pe iromo miyo deyo ngo? Bot Lubanga, in mono ibedo anga? O ka mo ma iwee latit nen meni, meni nen ngo? Latinni. Wan wubino ma piny leng, wange wek icelo piny, cungo leni mito cungo ngat acung piri ada, ngat a mito cito ka lok piri ada, ngat a tye ki kica ada, pe ngat ma cito ka loko kwone. Wan oolo ka cwalo gugi muni ka dwar. An abi a ki kwija omego wa icwako Judith obino gubedo dano weng tye i kore. Jo mukene okwalo ngwec oo kany. Pe ni lacak ngwec, pe ni ladot dot en nongo pe labal. Jo mukene bedo calo lagoba me ee o doto dot nongo en labal. Guo kany mukene nongo obino dolle oyot ma pat kit pa mege ni ba. Dolle me nen ni pe gette moni tye lakite moni calo Doctor Clever Cat jo moni mukwano story ni. Mukwano story pa bwura gin ni ngo? Gin gin dwora gin ni min winyo. Min winyo kare moni ma bwura ruk koti ruk kiu ti rukke matar. Cito bot wiwa bad nyo min winyo ni an amito tulo lutini awinyo lutini kome lyet kun bene two pe i kom lutino pa winyo. Kara pwod bwura mo ma lake tye ka ma ni lweno mito ngul lutino winyo pe daktar mo dong mito cam. Winye maber? Wi til tuko yomo labwor i lee game park i til ka i lee tim ka ca pe ni ni til ngo pe dwir labwor ryemo til tic me acama ento til ringo pi kwone. Pi man mego ka ineno wabino ka man mego tye ka neno laro wun mego pe tye ka mito tic ki wun i yo marac. Ee, dano ma tye ki jami weng, dano ma tye ki kero, dano ma cok wa ki Yoweri, pe kodi jo moni ma poro apora bot me tye iwinyo a kono acok ki Yoweri, eni dano ma kome kikome Eni en. wang nak kikome, wang Dano ma nak. paro pi wun. Pi man ka wuneno wan oo ka man, wan pe wuwoto ki joni, ango ma kono ineno awori wot ki, ango ma ineno alimo cani, ango ma ineno mego ni wot ki kodi tim moni cani. Joni cani kite aye oo kwedgi ka ineno ni mitigi pat, tela mo peke i kom joni. Miti mukato lacek ka tye ka kelo litino. An gire pe ailongo ni kono ento inongo i kodi jo moni wan Lubanga ominiwa kala macol jo moni ma dok ineno yenyo kala gubu gubu ni jone pe beco tutwal. Jone tuc macol imwono lakite moni kun an bene pe angeyo kite. An awori an an awit rom eni an okeyo ber ni an acol. Lubanga bene mito en kalani pingo imito ilok kalani obed pat pien in imito nen tutwal in anga? Jone ineno tuc kacelo ma ineno kalagi papat moni kuni lok pe biyelogi ento gutim kica tela eni pe mito goga Rwot Lubanga omeddi gum.